Elinor Williams dwi a dwi'n Pennaeth Marchnata Chyfathrebu yma yn Hwb Gwyddorau Bywyd Cymru. Fel Pennaeth Marchnata Chyfathrebu, fy rôl i yw arwain y tîm talentog fan hyn yn Hwb Gwyddorau Bywyd Cymru sy'n dod â'n stori'n fyw mewn ffordd real a pherthnasol. Yr hyn sy'n cyffroi fi yn ngwaith o un dydd i'r llall yw'r ymdeimlad yna o fod yn rhan o rhywbeth sy'n wir yn gallu creu gwahaniaeth. Dwi'n credu bod gan arloesedd y myd iechyd a gofal cymdeithasol rôl allweddol i'w chwarae mewn datrys rai o heriau ein gwasanaeth iechyd. Mae'n gallu bod yn rhan o'r cynnwrf hynny yn gyffrous iawn. Rwy'n ystyried yn hunan yn ffodus iawn o fod wedi gallu gweithio drwy a gyda'r iaith Gymraeg. Mae'r iaith Gymraeg yn cael ei defnyddio fan hyn yn naturiol ac yn hwylus o un dydd i'r llall. Mae i'w gweld ac ei chlywed, a mae hynny yn destun balchder iawn i mi. Felly, os ych chi am brofiad cyfan o farchnata a chyfathrebu, mae Hwb Gwyddorau Bywyd Cymru yn bendant yn rhywbeth i chi ystyried.